sound, sound.
pagirumdum sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malhod tabian gabos para sa pagpamibi kang oratio imperata pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Sa ngarang kanama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Mahihira ko na asin maugayo na Ama, dahi ka masasabotanin si isay man na nagsasabuang ng iriwal. Dahi pwedeng mag-ako sa imon an si isay man na namumuot sa bayolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalonin mga mabangis na kahurasan, bayolensya asin kagadanan. Rangahan sa imong kaakian na sinbuksanan sa mong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw ng seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan asin nakakalupog na butasan na ang sa indang mga amonisisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawohan na sunodon ang lay kan banwaan asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugo na sin paglingkodan ang kagabsan kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretsyo kan gabos na tao. Na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihingawa para sa katuninongan. Sa tabang kan sa iyang pangatama na sin pag-aantabay, siring man na ang lambang saro sa to magpuon ng gad asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkahirak asin katuninongan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos inahagad mi sa ngaran ni Heso Kristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngarang kanama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan, ikakagwalong Domingo kan ordinaryong panahon. Banwaan nin Diyos matindog po ang gabos sa sinawito ng awit sa pagpuon. Ayupon niya to ang trompeta, simbang tuktok sa arpa. Good afternoon. Sa rong komunidad, kita po nagkakatiripon sa pag-umawasin pagpasalamat sa mahal na Diyos. Sa ngaran kanama, kan aki, asit kada Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Na sa ikakagwalong Domingo na po kita sa ordinaryong panahon. Ang Domingong ini, ipinapanungod niya to dahil sa Petsa 4, isa-celebrar niya to ang kafiestahan ni San Juan Maria Vianney. Ini pinagkukonsiderar na Saint John Marie Vianney Sunday. Nakon sa ininahagad po sa tuya na rumdumon, sa tuyang mga pamibi, sa tuyang mga kapadean, ipagpamibi sinda, siring man magpamibi para sa bukasyon nin pagpadi. Ngunyan tanganing kita na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuyang rumdumon, asin pagsulsulan, sa tuyang mga kasalan. Isabay taman sa tuyang intensyon ang pakisumaro niya to sa pagpasalamat sa regalo nin buhay ni Ate G na niya nagsaselebrar kan sa iyang kumpleanyo. Ngunyan, sarabay na po kitang magsabing ulok sa buot. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makurig sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos ta Angeles sa Sin Santos, asin sa Indo mga tugang,
na ako'y pamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa lagang katulungan sa mga taong kalagayan mo. Inuumawi ka, inurugyawi ka, sinasambawi ka, pinapamuraway ka, pinapasalamatan ka, huli ka, namulamong kamunamayan. Kamulangan na Diyos sa langington, Diyos sa mga katungan. Kamulangan na aming bugtong Yesu Kristo. Kamulangan na Diyos, Cordero ng Diyos, aming kalaman. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan kan kinaban. Kahiraki kami. Ikaw na nagpaparang ng mga kasalan kan kinaban. Ako aan sa mong pagkimahera. Ikaw na nagtutukaw sa to kanama, kahiraki kami. Ang panang ikasanaan kagurangan, ikasanaan uro kahalaghan. Yesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, kagurangnan madya sa imong mga nasasangkuban, asin warasan, sa mga nagahagad na daing tapos nakarahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nakagibo asin kagsakop, baguhon ang mga linalang, asin ang mga binago padanayon. Huli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, kita gabos sinimbintaran na magrani sa Diyos asin ako ng biyaya nindaing bayad. Ini sarong imbitasyon sa tunay na kaugmahan na siya sanaan makakatao. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi at kagurangnan, madya kamugabos na napapaha, uya ang tubig. Madya kamo na mayo nin kwarta, bakal asin kakan. Madya bakal kamo nin arak sa kagatas, alagad mayo ini nin bayad. Ta daw ta inuubos nindo ang siidong kwarta para sa dai nakakabasog. Ta daw ta inuubos nindo ang siidong tandan asin padagos pa kamong nagugutom. Dangugan nindo
ako asin kabuhaan sa sabihon ko. Dangan mananamitan nindo ang pinakamarahay sa gabos na kakanon. Paghinanyog kamo sa kong banwaan, asin tumulo kamo sa ko. Madya kamo sa ko, asin magkakaigwanin kapanoan ang sa indong buhay. Magibo ako sa indo nintipan na daing katapusan, asin itatao ko sa indo ang mga bendisyon na ipinanoga ko ki David. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Maugay asin mahaherakon ang kagurangnan, maluway sa pag-anggot, asin takula at karahayan buot. Marahay at kagurangnan sa gabos, asin mahaherakon sa gabos niyang gibo. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Ang mga mata kan gabos, naglalaom sa imo, asin ika ang nagtatao sa inda, nin kakanon sa itinalaan na panahon. Binubuksan mo ang sa imong mga kamot, asin binabasog mo kan sa imong ugay ang gabos na may buhay. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Suripot ang kagurangnan sa gabos niyang gawe, maimbod sa gabos niyang gibo, harani ang kagurangnan sa gabos na nag-aapod sa iya, sa gabos na nag-aapod sa iya sa katotoohan. Pinapakakan kita kan kamot kan kagurangnan. Sinisimbag niya ang gabos niya tong pangangaipo. Si San Pablo nagpahayag na daing ano man na makakahusay sa sato sa pagkamuot nin Diyos. Ini pagpagirumdum na sa tahaw kan man lain-lain na kadipisilan, kita magdadanay hulikan sa iyang dayaday na pagkamuot. Lugod magsarid kita hulita, kita namumuta nin Diyos. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, si Isay ang makakapasuhay sa pagkamuot ni Kristo. Makapasuhay daw sa to ang kahaditan, o kadipisilan, o pagpasakit, o kagutuman, o kaya kadukhaan, o pag-alaman, o kagadanan. Dae, ang gabos na ini madadaog tahuli kay Kristo, na namuot sa to, hulita ako minatubod na maski ang kagadanan, ang buhay, ang mga anghel, ang mga prinsipado, ang mga uyanaan, maabot pa, ang mga kapangyarihan, ang kalangkawan, ang kahararuman, o ang anuman na linalang, dai pwedeng makapasuhay sa to sa pagkamo ni Diyos, na yaon kay Kristo Jesus sa satong kagurangnan. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw, kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, Kamurawayan sa imo kagurangnan. kan naaraman ni Jesus sa nangyari kay Juan, naglunad siya sa sarong sakayan. Pasiring sa sarong lugar, nasiblag sa mga tao. Alagad, kan maaraman ini kan mga tao, nagralakaw sindahali sa mga banwaan, sinundan sinda ni Jesus. Paglusad ni Jesus sa sakayan, nahiling niya ang kadakol na mga tao. Naherak siya sa inda, asin binulong niya ang mga naghehelang sa kaibahan inda. Kan banggina, nagdulok sa iya ang mga disipulos na nga nagsabi, banggina, asin harayo na lugar ini, subulan.
An mga tawo, tanganing makabakal, nin makakakaninda. Nagsabi si Jesus, dain na kaipuhan na maghali pasinda, tawan indo sinda nin makakakan. Alagad nagsabi sinda, igwasan na kita nin 5 tinapay sa kaduwang sira, darahon indo sa sako. Ang sabi ni Jesus, pinagbutan niyang magturukaw ang mga tawo sa duot, dangan kinuha niya ang 5 tinapay sa kaanduwang sira. Nagtingkalag siya sa langit asin nagpasalamat. Binaraak niya ang mga tinapay sa kaitinao sa mga disipulo. Dangan itinao man kan mga disipulo sa mga tawo. Nagkarakan ang gabos asin nagkabarasog. Pagkatapos, tiniripon kan mga disipulo ang mga natada asin 12 basket pa ang napano. May 5,000 lalaki ang nagkakan, dai kabilang ang mga babae asin ang mga aki. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon po. Pakigreet ka sa tuya katain na good afternoon. Na-experiensyahan na po nindo na may nagbisita sa indong harong, imbes na i-greet ka lamang na good afternoon o kumustahon ka, ang enot na sinabi sa imo, pwede nga yatabing hagadon ang password kang wifi nindo. Asini ka man tahabo mo man itao, sasabihan mo na sana siya, o haluyo na kita day naghilingan, i-enjoy ta na sana an company kang kada saro. May nadangog nga niya akong istorya na so neighbor niya, naghagad kan sa iyang wifi password. Mabuot manining lalaki ta, tigtao niya man so password, pero so tipong habo niya man giraray makakonect so sa iyang neighbor. Tas so enot na password na tinao niya, ano nga ang password kan sa indong wifi? Sabi kan lalaki sa neighbor niya, Mississippi. Wrong spelling so neighbor niya, dahil man nakakonect. Kaya nag-request giraray so neighbor, ito ngayang yaon sa laog kansala nindo. Ano ngayang password kay ito? Sabi naman kan lalaki, Massachusetts. Nadipsila naman so neighbor. Kaya sabi kang neighbor, last na sa nangaya po, ito ngayang ultimong yaon sa may parking o garahe nindo. May nahili ngaya ako duman na, what do you call this? Na wifi router. Ano ngayang password ka ito? Sabi kan lalaki, Luxembourg. Sabi baga kang neighbor, gari habo mo man nga itao, ma-data na sa nalugod ako. Mga tugang, ining duwang sitwasyon na ini nagpapahiling kang sabihon ta tendensya nin tao. And what is that? Sometimes our first instinct is to protect what we have rather than to share it kaysa ihiras ini. Aram nindo iyan precisamente ang sitwasyon kan Ebanghelyo na sa tuya pong nadangog. Kadakol na mga tao ang nagsunod kay Kristo. Kadakol ang nagdangog sa iya. Kadakol siyang binulong duman sa mga taong nagsunod sa iya. Alagad kan maduruniklom na, kan dali ng magbanggi, nagdulok na sa iya so sa iyang mga disipulos. Ang sabi kan mga disipulos kay Kristo, paurulian na ini. Sige na, tanganing sinda makabakal kan sa indang pagkaon sa dalan. Kung isipon, it was a practical advice. You know why? Isipon mo, maduruniklom na, dakol, napapakaunon. Sabi nga ni sa Ebanghelyo, 5,000 kalalakihan. Dai pa kaiba su mga babayi asin mga aki. O, dai pa kaiba su tururog ngunyan, dai binilang. Dai pa. So kuntig sararo na sa nag-agum su 5,000 lalaki,
perana, 10,000 na. Dagdagan mo pa kan mga aki, may tigsararo man ngayang aki, 15,000 na. Nakaipuhan pa kaunon. And, considering na ang available resources, 5 sanang pedasong tinapay, asin 2 sira. It would be a logistical nightmare to feed all of them, to feed all these hungry people. Kaya, tama man sa mga disipulos, paulian na sinda kagurangnan. Paano taman sinda papakaunon? Pero anong simbagkan sa tuyang kagurangnan? Daig. They need not go away. Give them some food yourselves. Tauwanin do sinda. Nin makakaon. Iyan mga tugang ang naging disposisyon kan sa tong kagurangnan. Dai niya hiniling kulang, dai. Alagad tuminutok ang kagurangnan sa pagmati, nin pagkaherak duman sa mga tawo, nagsunod sa iya. And we call that compassion. Nahiro sa iyang puso, asin dahil kan pagkaherak na ini, nangyari ang sarong dakulang milagro. May sarong nganing biblical scholar na nagsabi, or commentator, ang milagrong nangyari, bakong gayo na pinadakol ni Kristo so tinapay asin sira. Of course, we know that Christ is capable of doing so. Na magpadakol kan tinapay asin sira, kundi ang milagro da ang nangyari, ay yun na nahiro ni Kristo dahil kan pagkaherak na namatayan niya, nahiro niya. Supuso kan lambang saro na yaon duman, tanganing anuman na yaon sa indang ihiras. Taaram po nindo mga tugang, ining mga Hudiyo, they are considered to be nomads. Ang mga nomads, they go from one place to another. Gari mga NPA na no permanent address. And because of that, pirmi sindang pagma-travel, pagmabalyo sa sarong lugar, pirmi pong may provision manunungod sa pagkaon. Kaya lang, tigtago ninda. O tabay masunod pang lugar na dumanan, paano na ako? Kung sa kuya na ining iluwas, gabos na balon ko. Kundi kan dinutan ni Kristo ang sa indang puso, nakanood sindang maghiras. Iyo baga kung minsan kita, pag itinutok ta sa kulang, asin sa dae, ang buhay ta, pagmati ta, mayo na kitang ihihiras. Yan, gariman sa nasusabi kan sa tuyang presidente, si Ferdinand Marcos, kan last sona, kang nainot pa, bako sungon niya na recent. Anong sabi niya? Gari sinabihan niya sa mga tao, lalong-lalo na sa mga kurap. Anong sabi niya? Mahiya naman kayo. O, gari sabi man ni Kristo, oy, aram ko may mga balon ka mo. Ihiras na nindo iyan ang mga balon nindong iyan. Kaya, it was then that the miracle happened. Nangyari ang sarong milagro. You know, miracles begin where compassion begins. Minapuon ang milagro kung kita igwanin pagkaherak sa satuyang mga puso. Taan pagkaherak, inian nakakahiling kung ano ang posibilidad asin solusyon sa problema. Pero ang pagkapaslo asin pagkahagas, pagiging makasadiri, ang nahihiling sa nakaini problema. And sabi ninda, many of life's miracles happen when we stop asking, what do I lack? Like, I lack. Ano ang dai ako? Kundi, pag nagpuuna kitang maghapot, ano ang pwede kong ihiras? Ang kinakban po, lalong-lalo na sa tuyang nasyon, has enough resources, both natural resources, both human resources. Maski mag-abroad ang mga Pilipino, piga-aragawan, dahil ta mga mahigos ang Pinoy, apisar kan pagiging honesto. Mayaman kita sa resources, pero ngata daw, takadakol pa ang mga tawong gutom sa tahaw niya to. Because of this
selfishness and greed of people. Sa Pilipinas, notado kita, nasaro kan mga nasyon na corrupt. It's because of corruption. Yaon ko taan kadakol na resources sa Pilipinas, pero dahil kang kadakol ang makasadiri, kadakol ang paslo, murumaleta na ang kwarta, da itataong maghiras. Sabi ni Mahatma Gandhi, the world has enough for everyone's needs, but not for everyone's greed. Taan kapasluan nagsasabi, sa kuya ini. Asin sa kuya sana ini. Pero si Kristo, pinapagirumdum kita ngunyan, ano man ayaon sa imo, kaipuhan mo iyan ihiras. Share whatever you have. Iyan mismo ang magayunon na imahen kaining pinagseselebrar niya itong banal na Eucharistia. It teaches us that lesson na si Kristo mismo digdi sa banal na Eucharistia nagkua nin tinapay, benendisyonan, binaag, asin itinao sa iyang mga disipulos. That is also the pattern of every Christian life. The Eucharist is not only to be received, but to be lived. Ibig sabihin, ang banal na Eucharistia dapat mahiling sa satuya pong buhay. Pagkatapos mong magsimba, anong nahiling kang tawo na pagbabago sa imong buhay? Magayon po iyan na hapot. Binibindisyonan kita kan Diyos, kan gabos na kaipuhan tang biyaya, bako tanganing itago ta sa na ini, asin sa dirihon, only for personal consumption? No! Tinawan ka nin Diyos nin biyaya, dahil ta gusto niya na ikamagi man na biyaya, asin bendisyon sa imong kapwa. Rumdumon ta po, naanda kulaon da ang kagutuman mo niyan kan kinaban, bako naman sana sa tinapay, anda kulaon nakagutuman kan kinaban, kulang na ang tawo na igwang pusong matinao. So remember this, what we keep, we eventually lose. Ano man na tinago mo, mawawara. Asin minsan nga ni, pagdai mo na ginagamit, nararaot, asin nalalapa. Remember that saying na sinabi po ni Gandhi, if people possess things they do not make use of, they become thieves. Ang sisay manatawong may gamit na dain niya naman nagagamit, hinabunan niya na iyan. Kaya kung dakulo ng sapatos mo, saro man sana ang paborito mo, so iba, ipanao mo na, tahinabasan mo na iyan. Size 11 po ako. Ngunyan manaal daw mga tugang, tigtatawan niya tong onra si San Juan Maria Vianney, ang patron kan gabos na mga padi. Si San Juan Maria Vianney mga tugang, bako man siyang matibay, matali, bako man siyang maray manaramtaram. But you know, kung ano ang yaon sa iya, ining tigaapod niya tong compassion o pagkaherak. He spent long hours hearing confessions, comforting sinners, feeding the poor, and giving himself completely to his people. Like Jesus, he never said, send them away. Dahil niya sinabi na pahalion ang mga tao. Instead, he welcomed everyone with the heart of a shepherd. So, ang sa iyang buhay, nagpapagirumdum po sa to, na ang tunay pala na kabanalan, dahil man nasusukol kung ano ang igwa kita. Ang tunay na kabanalan, nasusukol kung ano ang ihinihirasta sa igwa kita na itinao sa tuya kan mahal na Diyos. Ngunyan sa kinabandakulon po sa palibuta ang nagugutom, bako nang gayo siguro nagugutom sa tinapay, kundi nagugutom sa pagkamuot, nagugutom sa satuyang kapatawaran, nagugutom sa satuyang encouragement, nagugutom sa paglaom, or perhaps
for someone who will simply listen to them. Kaya parehas na mga tataramon ang sinasabi giraray sa tuungan kan sa tuong kagurangnan. Please give them something to eat. Maybe not bread, but perhaps a smile, a helping hand, a kind word, a forgiving heart, and a generous spirit. Kaya sa pagpadagos niya to kaining Santa Misa, sa pagselebrar ta kan banal na Eucharistia, ganun ta daw po. Mamibi kita na ang sa tuyang puso maging puso, naarog kan puso kan sa tuyang kagurangnan, puso na maheherakon. Because when compassion overcomes greed, kung ang pagkaherak nadadaog na kaini ang sa tuyang mga kapasluan, asin, pag kita sinasalidahan taan sa tuyang pagiging makasadiri, kan sa tuyang paghiras, asin nagigikitang mga responsableng tagapagpamahala, kan mga bagay digdi sa kinaban, sarog giraray na milagro ang pwedeng mangyari. Amen? Sangaran ka nama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tindog tabi, sarabay niya itong ipahayag ang sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos. Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang ng ta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan ng Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daig kasagkoran. Amen. Tiripon, siring kandakol na tawo sa Ebanghelyo, asin gutom sa tataramon kan Diyos, magdulo kitang mga na may pagsarig sa langit no na Ama, na dahi nagkukulang sa pagmangno sa iyang nangangaipong banwaan. Sabihon ta sa kada petisyon, kagurang na hinanyugang ang samong pamibi. Kagurang nan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaaban magsaksi sa tataramon asin sa gibo sa pagkamuot, asin pagmakulog kan Diyos sa mga nagugutom asin nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad kita, maging mga lalaki asin babae, na namimibi asin andam na paghiras nin panahon, asin kakayahan sa pagtabang sa mga nangangaipo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga leaders kan kinaaban asin mga yaon sa mga pwesto nin kapangyarihan, magtabang sa matanos asin makatawong pagtaltag kan yaman nin kinaban sa daing nasyon, an magsakit nin gutom. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang asin nagsasakit makamati sa saindang buhay, kan nakakapakusog sa pagkamuot kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magugma sagkod pa man sa daing sagkod, na bangkete sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, danay nagirumduma kami na nangangaipo kan sa imong pagkaherak, panuaan sa mong puso kan sa imong pagkamot, asin harep pagtuguti kaming makasuway sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Lord.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon man lugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kaugaying pabanala ining mga dulot, asin sa pag-ako kan pagdulot kan sakripisyong espiritual, himuha kami mismo na daing tapos na atang huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa ido. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Iniitaas mi na sa kagurang magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tao. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan, binugtak niya ang agihan pasiling sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakul-dakul na anggeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Diyos ni mga ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Husana, husana, sa kaitaasan. Husana, husana, sa kaitaasan. Paladandan minaliglig, sa ngaran kang kaburangan. Husana, husana, sa kaitaasan. Husana, husana, sa kaitaasan. Husana, husana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos dan sabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kaini ni an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Pamibi para sa komunyon. Stereo kan pagtubod. Kanya mo ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya. Sagkod na ikahamagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat,
Nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras ken buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Ibanya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Ngunyan mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to kan sa tong kagurangnan. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak maging danay na talingkas sa kasadan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Ang kamurawayan
sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, are pagkilingaan sa mong mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An Amen. katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong sa tuya espiritu. po niya na ihiras, sa lambang saro aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Ang nahawag ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod tabi ang gabos para sa pagpamibi sa jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamomoto na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa 75 taonin sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad din pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal. Asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan Ebanghelyo. Inaantabayan mo kami kaidto ngunyan asin sagkod pa man. Patulubuan kami sa pagtubod. Papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na pagmisyon. Palaadaan puso mi na maginsiring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli kay Hesu Kristo kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno, San Judas Tadeo. Matuka. Mamibi kita. Kagurangnan ang tabayi kan daing tapos na tabang ang mga binabago mo huli kan langit no na atang asin sa daing untok na pagsurog sa inda pagkani ko asindang magkamit kan daing tapos na pagtubos huli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro-seminaryo asin ongoing formation in mga kapadian. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 41,757 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,439 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 10,205 pesos asin 50 centavos para po ini sa field mission asintada. Siring man sa masunod na semana, Agosto 3 sagkod 5, aldaw ni Lunes sagkod Miyerkules. Magkakaigwa po ni Trido Masses for the dead o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaran nin kalag na buot niya tong girumdumon. Ang nakolekta niya to para sa bulan nin Hulyo, hali sa tada canisters, igwang total na 4,885 pesos at so mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuhaon sa opisina ang canister tangan magpoon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan nin Agosto. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Siring man bilang pagtaonin paggalang sa presensya kan kagurangnan sa simbahan, sa tuya pong pinapagirumdum ang pagsulotin angay asin disenteng bado sa pag-atindir kan banal na misa. Sa kababaihan, day po magsulot din sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder, crop top, asin shorts. Sa kalalakihan, likayan at pagsulot nin sando asin shorts. Ang sa tuyang maayos na pagsulot nin bado iyo ang simbolo kan sa tuyang pagrespeto sa Diyos asin sa kasagraduhan kan simbahan. Salamat po sa saindong kooperasyon. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kan nakaaging semana, mga minasunod na anonymous. Duwang 1,000. 700, 1,000, apat na tig 500, Sariba Family 2,000, HG and Ian Peña 1,000, Devotee 1,000, Devotee 400, Devotee 100. Diyos mabalos po. Matindog na po kita para sa huling bendisyon. Salamatunan po sa Indugabos, lalong-lalo na sa tuyang mga kaakian, na iyo po ang sa tuyang choir ngunyan, sa Tabang Manivin, sa sinkan sa tuyang mga live streamers, at sa tuya pong mga nagbarasa ngunyan, at sa tuyang lay ministers, mass collectors, asin at sa tuyang mga acolytes. Thank you very much po sa Indo. Asin salamat man kay Ate G na nagtatabang sa tuya sa pag-train kay ining mga aki na ngunyan nagsiselebrar kan sa iyang kumprianyo. Happy birthday po, Ate G. Ang kagurangnan mapa sa Indo, bendisyonan lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton na sinmay herakon, anama,
an Aki, asin ng Espiritu Santo, Amen. lakaw. Tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po.